Loinana Nongna Congress Party da join Tawrakraba Singbu Taramna Okpagi Thoram reception ceremony of newly joined leaders from different parties to INC da Manipur Pradesh Congress Committee ki President 𝗙𝗏𝗥 𝗧𝗢 nasu wafam kaya thamlakre. Ngasi Manipur da thoiba amukta thoktriba, which is very much unprecedented turmoil. Amukta da thoktriba thodok wathok mayam sing ngasi thoiba se masi migi sin menbana amasung afaba suggestion pirakpa afaba idea pirakpa mayam sing do lokap ta thamba FIR chenba suggestion pirakpa mayam sing do pha na bu hona baduna amasung toman ba leader sing mioi individual mayam sing da tathi ta oina tawraga shanti porokpa ngamgani haiba sidi mangta su mangbiru no amasung mangpham su thokte aikoi leader sings political party ki leader sing kendra ki asigumba leader sing myam laibasi aikoina min tawi aikoina khanjai madudi leader haibasi paisa da yamna hena paisa ki da makta work tawba paisa ki da makta thabak tawba potu nate leader haibasi di aikoi kathokpa amasu miyoi bagi humanity ki wakhal leiba adugumani haina aikoina congress party na su lawje ngasi di aikoi ki Lady state asigi leaders sing. Lenga asida lady leaders sing na. Magi apamba chen tumgi corruption gi mahum haba amasung corruption gi competition da. Leba asigi isa isu sing. Lady mayam sing asi awa ana painful oiba mayam sing asi di miyam na haiba the voice of the people. Miyam gi wapam mayam sing adu di tungoy na duna thamaga. Ngasi di lakpo phoiba tanaba sigi asiguma makhangi leaders indani ngasi leiba basida wari basi tha trat chuba adigumba makhalgi leiga basigi leiriba leaders sing sigi adigumba leaders sing adunate aikoina pami badi ngasi aikoina pami adigumba mioi bagi minungsi mioi bagi thaboi ge awa pati tha khol mayam ado khangba leaders sing ado congress party na pami mara basida ngasi gi leaders sing ase adigumba leaders sing ni mioi bagi thamoi bu heart to heart Thaboy gi Saina khon amasung tenta khon mayam adu khalaba tara phawna badigumba leader sing aduni ngasi aikhoina asigumba yamna value adigumba leader sing yamna maruoina aikhoina ngasi mayam aikhoi leaders mayam party leaders mayam sing ngasi okchariba mayam sing